Awas mesraan. Tempel banget pantat gua lu. Ya denger ya gua. Pantatnya apa? Panggil gua jambak lu. Nikung yang benar. Lu nya terlalu miring. Otak lu miring, gua tembak juga lu, gua tendang nih. Ah, Mentah banget lagu lu. Pakai cerah jatuh lagi nih motor. Aduh, berabot. Balap-balap ke sirkuit Sentul, enak-enak rasanya. Mana tuh bendera gua? Hah? Mana tuh? Alhamdulillah dapat lele 5 kilo. Gimana lu, Bang? Mau tahu aja lu. Kesana berapa duit, Bang? Gocap. Mahal banget. Mau kagak lu? Terus terus maju terus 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 maju maju. Maju. Ngapa no, Bang? Tahu no ada motor main jambakan no. Udah kayak wadon lu main jambakan lu. Teh. Patar putar udah pada gangsing lu berdua lu. Udah. Kenapa itu dia, Bang? Tolongin sama sini lu. Tahu, Sini. pada jambakan, Nih, rebutin bocah anak berantem nih. ini. Awas, awas, Deh. Awas. Emang apa bocah gara-gara ini berantem pada ini? Tahu nih bocah datang-datang pada main jambakan. Udah berhenti berhenti.